បាទអូខេតាអញ្ចឹងនេះគឺជាសំណួរហើយជាអត្ថបទដែលមានក្នុងសៀវភៅកូនណាបាទចឹងគ្រូសូមអានឲ្យកូនស្ដាប់តោះមកនេះជាសំណួរដែលខ្ញុំឲ្យកូនអានឲ្យបាញ់មិញនេះជាចម្លើយណាប៉ុន្តែយើងមើលទៅលើអត្ថបទសិនណាបាទអត្ថបទយើងគឺចូលអានកំណាប់បទពាក្យ 7 ខ្ញុំបានចេះមានប្រាជ្ញាបួងសួងឲ្យលោកជួបសុខាកើតជាតិណាណាសូមជួបទៀតបាទនេះជាអត្ថបទរបស់យើងអញ្ចឹងទៅសិក្សាទៅលើអត្ថបទហ្នឹងគឺចង់សួរកូនបន្តិចទៅថាតើអត្ថបទនេះមានប៉ុន្មានវគ្គណាមានប៉ុន្មានវគ្គបាទអញ្ចឹងមានក្នុងនេះទាំងអស់ណាបាទមានប្រមាណវគ្គដែរ តែសួរបញ្ញាអញ្ចឹងណាបាទឥឡូវអត្ថបទនេះខាងនេះឥឡូវមានសំណួរសំណួរបងយើងមានចំនួន 6 ណាតើកំណាប់ ជួនគ្នាមកក្នុងវគ្គហើយតើជាងណាខ្លះជួនគ្នាឆ្លងឆ្លងវគ្គបាទឆ្លងវគ្គគេបញ្ជាក់ប្រាប់កូនគឺឆ្លងវគ្គទី1មកវគ្គទី2បាទអញ្ចឹងសំណួរទី1តើកំណាប់ខាងលើមានប្រមាណវគ្គបាទមានប្រមាណវគ្គក៏មើលយ៉ាងម៉េចដឹងកូនបាទនេះណាគឺសញ្ញាខណ្ឌបាទអញ្ចឹងមាន 2 ខណ្ឌចម្លើយបើវាគឺកំណាប់ខាងលើមានចំនួន 2 វគ្គណាមានចំនួន 2 វគ្គណាបាទមានចំនួន 2 វគ្គសំណួរទី 2 តើពីត្រឹមណាដល់ត្រឹមណាដែលហៅថា1មួយវគ្គបាទត្រឹមណាដល់ត្រឹមណា6វគ្គអញ្ចឹងចម្លើយរបស់វាក៏មើលមើលរបស់វគ្គគឺមកខណ្ឌនេះបាទអញ្ចឹងចម្លើយរបស់វាគឺបាទពីរបន្ទាត់ណាខាងលើពីរបន្ទាត់ខាងលើគឺត្រឹមឃ្លាណាពីរបន្ទាត់ខាងលើនេះទី1ទី2នេះណាត្រឹមឃ្លាណាមីងពូបងអ៊ំក្រុមគ្រួសារអញ្ចឹងនេះមីងពូបងអ៊ំក្រុមគ្រួសារនេះអាចខ្ញុំថា1វគ្គគឺចប់ដល់ខណ្ឌ ណាបាទចប់លេខខណ្ឌចំណែកមួយវគ្គទៀតហ្នឹងគឺនៅពីបន្ទាត់បន្ទាត់ហ្នឹងគឺនៅខាងក្រោមបាទគឺជាមួយវគ្គទៀតហ្នឹងពីបន្ទាត់នេះគឺមួយវគ្គទៀតណាបាទអ្នកសំទោសណាពីរវគ្គនេះពីបន្ទាត់នេះរដូវសញ្ញាខណ្ឌនេះគឺការជាតិណាណាសូមជួបទៀតហ្នឹងមួយវគ្គទៀតណាបាទអញ្ចឹងអត្ថបទកំណាព្យនេះមាន2វគ្គបាទសំណួរទី3គេសួរថាតើកំណាព្យបទពាក្យ 7ក្នុងមួយវគ្គមានប្រមាណឃ្លាបាទគាត់រាប់ឃ្លាណាមួយវគ្គមានប្
clear cho nên một tiết một clear tiết tí một clear nữa tiết cứ bảy hai một clear nữa tiết cứ buồn chứ trong lao vào vía cầm nát bọc bị làm tí không nong màu vẽ miền buồn clear toán nó có buồn clear nữa mà buồn clear đang xem nơi thì buồn ta không nong màu clear miền phần màn chiềng và bịa thập chiến mình đã tham môi sâu sầm lề như con mùi mạt đấy môi sâu sầm lề như con mùi mạt chẳng từ rọ được nó nắng thì đã lệ con mưa nè nhóm mới cứ mùi chiềng này đấy bà nó một clear đấy đấy bà một clear nên màn chiềng chẳng nhóm nó một chiến sâu mới tùy chiến vón tỉa vón tiếng đấy cứ ban trời chỉ tỉa nó bịa tầm mùi đấy ta bịa pi sâu sầm lề chứ mà pi sâu sầm lề cứ tùy chiềng vón tỉa đấy bà từ bảy thì bốn chọn pua bà chọn thì bám pua thì làm mối nắng côn thì làm tì nè bà chấn chậm lại và dương thứ bà chấn khăn ông kia thì mối miến chậm nôn làm tì chiềng nhá khăn ông mới kia thằng đó khăn ông mới kia mới chậm nôn làm tì chiềng nên mình kia này nè mới làm tì chiềng bây giờ rồi đấy mùi pì bay buồn làm phòng mùi làm pì nhóm xôm vòn tía chấm pua cồn chấn kia làm tì mát mà nó làm tì chiềng bà chấn đặt toàn hết con bà chấn sừng nô thì bốn chảo quái cho đó sừng nô tì bảng bà nên sừng khăn chỉ kia nó tì bảng tì bảng mùi này ta chiên má là chuôn bằng chiên chúng tôi ta chiên là các chuôn kia nơi khăn nóng
នៅក្នុងវគ្គនៅក្នុងវគ្គកូនស្ដាប់ឲ្យតន់ណានៅក្នុងវគ្គទី1មាន 4 ឃ្លានេះអត់ឆ្លងមកដល់វគ្គទី2ទេណាបាទអញ្ចឹងក្នុងវគ្គទី1មក 4 ឃ្លានេះតាពាក្យណាឆ្លងទៅពេលណាជួនទៅបាទអញ្ចឹងខ្ញុំមើលគំនូរបែបនេះខ្ញុំសូមវាន់ទាចំពោះគុណធំហើយសែនធ្ងន់មកលើខ្ញុំអញ្ចឹងពាក្យគុណនៅព្យាទី 7ណាបន្តមិនមានតែប៉ុណ្ណឹងទេចូលដល់បន្តទៀតមកលើខ្ញុំនេះមានឪពុកម្ដាយដកឧត្តមអញ្ចឹងខ្ញុំនេះគឺជួនពាក្យដំហើយមានពូបងអ៊ំក្រុមគ្រួសារអញ្ចឹងពាក្យខ្ញុំនឹងជួននឹងពាក្យដំនេះផងគឺឧត្តមហ្នឹងហើយជួននឹងពាក្យអ៊ំមួយដែរអញ្ចឹងនៅក្នុងមួយវគ្គហ្នឹងគឺមានពាក្យប៉ុណ្ណឹងណាបាទមានពាក្យគុណជួននឹងធ្ងន់ពាក្យខ្ញុំជួននឹងពាក្យឧត្តមនេះគឺជួនទី 7 ហើយនឹងពាក្យអ៊ំហ្នឹងនៅក្នុង
chương tiệp làm pí trong kia thì mùi nấy chương tiệp làm pí nấy kia thì mùi nhé tiệp làm pí kia thì mùi chương năng chương tiệp bốn kia thì pí và nấy kia thì pí chương tiệp bốn á chứ giờ anh học chương tiệp bốn kia thì pí mà co máu cứ chương tiệp làm pí kia thì pí nhé chương tiệp làm pí kia thì pí nấy cứ chương năng chương tiệp làm pí kia thì bảy chương tiệp làm pí kia thì bảy nhé tiệp làm pí cứ đòm nấy cứ bị đòm nhé và hãy chuôn nóng chương tỷ bốn kia tí tỷ buồn bà đấy chẳng đặt tỷ kia tỷ buồn nhé bà chúng tôi nói trong bàn cái chuôn nóng chương tỷ bốn kia tỷ buồn này nhé bà bị ôm này bà chẳng xong nó tỷ trám dính sao được hả cho đó xong nó tỷ bà mùi tốn đấy không cứ bị liên liên tới nhé bà chẳng đạp hòn đấy bà chẳng có đó xong nó tỷ bà mùi ta chương nắng khác để chuôn kia xlong vẹt bà tỷ lại tỷ mô tôi đã tỷ bì cứ mực khăn tôi mực khăn ta chương nắng khác bà chấn con mới chồng lo bảo vệ phim này thằng này nè bà chấn sửa nhà đấy mua sửa nhà này nè bà chấn nhà nó sửa nhà nó trong cứ quạt ba này bà chấn con cái tha tiện này nè chấn trong trong ăn trong lối riêng chuyên xong vẽ thì muốn riêng thì bằng tí kia thì buồn chỉ thì bằng tí kia thì buồn môi tí bấy buồn không vẽ thì môi đấy cứ tiện cứ vừa xa nè bà cứ bị xa đấy cứ chuyên chỉ muốn nó chuyên thì bằng tí không kia thì tí này vẽ tí tí tì nè bà này nè clear tí tí nó chương tí bằng tí clear tí tí xong tôi nói clear tí tí chương tí bằng tí nó vẽ tí thì tí chẳng tiện xa hết chuồn nó bị nhà đi và bây giờ sẽ cứ cửa xa chuồn nó tiện rác tại nhà để đạt được chiếm dưỡng một chương tí bằng tí nó bằng tí đi cho sẽ đạp ở toàn á tôi còn sẽ bị chuồn còn sẽ cửa xa năng rác tại nhà bà chẳng xong buồn ấy cứ tập tâm bằng nặng lấy cho bà cao bỏ xài bà chẳng cái đó thì các sắc xa từ lựa các bọt đã riêng được hỏi cứ cho ai con và phân lập mặt nó sẽ phải bỏ con nó sẽ bỏ tí đọc vào mùi nhé và thì đọc vào mùi này đấy cứ kia đồng đội con tay là bà bao tiệm làm tí ở bàn chừng đốn bày vẻ mà thì con này tay bàn đấy bàn ở lấy cứ tục về lại con tay chừng đốn đọc này tí nhé con à ok chân dạ tệ đồng tí từ bà phải chọc ấy sau đó cả nghe bà con đặt lên tay bắt bị phòng tì nhé lên thì bắt nằm với đại con bình chân mà hai lực rùa con biến ắt bắt cùng rùa muối nhé mà đại lực rùa bàn phớ hai xong con tiên trong bên lực rùa tổng học nên đấy mà chấm nếu chỉ ắt bắt đại trong bàn tay chỉ đầu tiên đại con bình phớ cứ châu bình đất mới ti tàng tệ chuôn nơi khi nào ắt bắt cùng ná bắt bị phòng tì khẳng lừ đại con mà riêng là mình đấy rồi tay cầm nát bọt bị bầm tí cho nên bày vẽ mà bày vẽ thì bày khăn đấy ha để dây bầm tí thì bọt nào mỗi đại nhạc bình chật bà hãy lấy cái chật bọt bao lục rú đã cứu bàn tay bà chân xong con đáp là cái an bao lục rú bấm chân thấy con trôi rụm an thì mới lục rú của bà này đấy bà chân trong lời bà sát tôi thống cho ra là này cò sáng lo ấy sang là đại khmer trong lại các bạch các bố chia hồ hề mơ tới chọp sáng cướp bỏ sợi bà nói vậy thì mùi nát cho vậy thì phí xong rắp thò một chiếc xóp sạch bầy bò vó bò bấy nông lộ cầy chia ti mà nổ rúm xóa bầm bấy ông cơ sạch khấy ló ở trà bà chẳng biết chi vậy thì phí cho đâu vậy thì bấy con khám ai là hán hói ông ẹt chất mình khlọp khlát cái đây mà rừng ná lẹ bong chi vết say sòng khà đàm bầy rẽ xá kế đồn tà bà nhé trên cái chía vẹn tị bầy
ta chẳng bệnh đại con lẽ đã bật bỏ là cửu đã cửu bàn tay ta con sẽ kết thương như vậy khá ta cửu phơ nó lớn ý bạn cứ tìm muối miền tọt vào cả hòm đi nế bạn chấn cứ xong bây giờ lẽ đã bật ní làm bây giờ ổn phơ cả tay màn lò nế bạn cứ tìm muối ta bọn tôi phải nật lờ vậy bạn chấn cứ tìm muối có nật lờ cái nông mùi vẹn đất khác không vừa vẹn cái thứ nên buồn khỉa thì tìm mối tìm bi tìm bay tìm buồn hãy có nông khỉa là mười mối thì tôi muốn làm tìm chuyện nhé bạn cho mình thói bà sát tàu thống chán á này chân không tìm chuyện nhé chân khỉa tìm mối làm tìm nên làm tìm làm tìm làm tìm được rồi chắc buồn khỉa nó bán ở vẹn nên làm tìm hãy bị chuyện này về trời đây chúng mình khỉa nốt nó có nông vẹn tìm mối đi từ chuyện tìm làm tìm đó nó có nông khỉa tìm mối vì trái chuồn nắng chuyên tí bốn nó có nóng lia tí bì nét bà tiếng trái chuồn kìa nó bị ảnh này nó cứ ảnh nét bà cho này bị khó mài nế cứ chuyên tí bàm bí nóng lia tí bì nó vì trái mà chuồn cho mỗi nắng chuyên tí bàm bí nóng lia tí tí bầy bà tiếng bị khó mài cho mỗi nó bị hài nét bà một bị hầu hài nế nét bà hài hỏi vì chuồn nắng chuyên tí bốn nó có nóng lia tí bồn và nó không khuyên tị buôn không vẽ tị mùi lần đài chẳng mơ tới chọc sân này chẳng mới biết khmái hái nâng sân này né? Chẳng cứ sân ai bị khuyên nghiệp chẳng biết hai tập bị chuôn khó nóng khó nóng vẽ và bị khuôn vẽ cứ bị trong cái đời này và bị sân này đi vì tôi chuôn bằng bị cây này và né và chuôn tị bằng tí nơi khó nóng khuyên tị buôn vẽ tị mùi vì tôi chuôn bằng chuôn tí bằng tí khó nóng khuyên tị bí vẽ tí tị bí nó khuôn vẽ chẳng nó cứ không thể thay thuê bị chuôn khuyên bà biệt xây nghĩa cứ cầm nạn nó còn tay ập trời thì nè bà chấm nị cái chi cả quân vô vào cứ đã tên từ nâng cả tay cầm nạn bà giờ mạnh đại con ai tay cầm nạn bàn đại thì bà tay cầm nạn bàn ăn mà tới đúng à coi bị sợ xa chọt tới chấm thiên bọt ở đây các bạn nè còn giờ nó cái gì thòm chiết nó chiết bả sạt nè nó chiết bảy chừ nè nó chiết tuần lê bả xa bả xây lý co đã tăng từng bậc xem xét là con trường sạch nhé mà chẳng các bậc liền bậc cứu cứ bậc trọng công năng.